Kawa hamjang mung tongkha hingke nung ang chuba mung tongkha hingke bebangno samung chao bebang sal wngwi phaio. Obo haino 12 takar julani khopjak President Takhuk Arun Deborma sak hamya Perales manjak tabuk thongrok klaijak. Obo haino khairukjagwi khakuar hamjang mung kupulung belai kheno bini thani OITF ni GS Suroj Deborma botol rongno talangui. Obo haino je man sak je khawo tong sak obo haino khakuar khlaiwi chubanani thangkha joto adong rokno. Obo haino lukurokno kok kwsar kha lukurok khakuar khlaiwi hamjang mung tongkha hingke jotono chuba phaikhe belai kheno hamnai. Kwchak kuphur kosom hini basiyawi khakuar khlaiwi chubakha hingke bini sak hamya datino hamwi phainai. Dia takuk sama sing tabuk oro phaisok kaijak sini kaka Arun belai kheno sini bagai active sini agini simpana sini bubagrani warrior ni samung tangai phainai sini kaka ani agraw tongonor joton nukjak thangnai January 8 tarik ni sini bini sak hamyanggai stroke nggai paralyzed ni thangka tabuk totally bed rest hai ni manogono kwbangma salya bolo singbo bini bai wan suklai tong ang niya SNES ano kaka phone khayo kaka ani omo haing tong ang tong maliya actually niya ang kaisa meeting o thangman ya ang bono kobraka ang kaka ang khana no phaine ni aro ang khana no phaiye nonang je mansak ani bisingte ang no chuba phaine ang bono tini kisisa ang bono mairum 50 kg tai kisa ang rangni mari bono chubai phaiya om hakin singma chuba thai kalayo karon si kabangma warrior so bekha tongi botabuk nogo klai tongbakya sak hamya sori hamya phiaba sang sini area wo sini kabangma warrior so sini bubagrani warrior so agi nini ani chini dofani bagui himi tongnai ro borona sangnai ni dorkar klaio tamni hinba boro belaina sini bagui kaham wan sumung sumagi furungi paikya bongni bisingti sing kabangma sini political life di promote sing kabangma srengka phiaba sing tinom hai leader Kharoksa sini 12 takar jula blog ni vice president sini borong gunang kaka bo tini sak hamyang ma bai bakhamu chung tongai bo angkroma yangi tongkha abon banyang koinai sini joto 12 takar jula sini leader sinjai ro sini joto dofana hamjanai ro sini dofani bai kok sai tongai ro norok je mansak sini phaidi sini prakani bagani singjotono palbak sake jotono yabini baksa selena je mansak nini sakbai thani no chubanan bayang koijau ei sulu takar jula ni simiya sini tripura hasini ko amon koinai